Helo! A croeso i gwers chwech de Otra Mes de Galés. Marian dw i, a heddiw, dydd Iau, yr wythfed o Hydref, 2020. Yr wythfed o Hydref, 2020. Atebwch y cwestiwn. Beth nes di ddoe? Beth nes di ddoe? Esh i i'r siop ddoe. Nesh i brynu cig. A welish i ffrind. Iawn? Atebwch y cwestiwn. Yym, be' nest ti bore 'ma? Be' nest ti bore 'ma? Nesh i weithio bore 'ma. Nesh i weithio adre. Da iawn. Oce, yym, cyfieithwch rŵan. Cyfieithwch, traducen, traduzcan. Cyfieithwch. Yy, voy a la oficina. Dwi'n mynd i'r swyddfa. Mhm. Trabajo en una oficina. Dwi'n gweithio mewn swyddfa. Da iawn. Otras frases útiles con mewn es si quiere decir, que van a hacer algo, dentro de de algún tiempo. Por ejemplo, en un minuto, en dos minutos, en una hora, en tres meses. Ia? 'Dyn ni'n dweud yn Gymraeg, mewn munud. Mewn munud. Dwi'n dod mewn munud. Ia? Voy en un minuto, un minuto. Ia? Mewn munud. Dwi'n dod mewn munud. O, dau funud, dau funud, mewn dau funud. Dwi'n mynd i'r siop mewn dau funud. Oce? Mewn munud, mewn dau funud. O, yym, dwi'n mynd i Gymru mewn tri mis. Dwi'n mynd i Gymru mewn tri mis. Ia? Oce, so mewn, podemos usar mewn en ese, esos tipos de frases también. Oce. Heddiw, gorffennol, el pasado, oce? Ya vimos nesh i, a nes di, no? Vamos al plural, chi a ni. Ie? Chi a ni. Para decir, ustedes, usted o ustedes hicieron algo. Naethoch chi. Naethoch chi. Naethoch chi. Chi. Naethoch chi. Oce. ¿Qué hicieron? Be' naethoch chi? Be' naethoch chi? Chi. Be' naethoch chi? Ie? Be' naethoch chi ddoe? Be' naethoch chi bore 'ma? Be' naethoch chi dros y penwythnos? Ie? Be' naethoch chi? Y para responder nosotros, ni, naethon ni. Naethon ni. Naethon ni. 'Na chi. Naethon ni. Ok, vamos a usar naethon ni con algunos verbos. Por ejemplo, bwyta asado. Ie? Comimos asado. Ie? Naethon ni fwyta asado. Naethon ni fwyta asado. Ffrind. Ffrind newydd. Dyma ffrind, Antonio. Oce? Naethon ni fwyta asado. Naethon ni fwyta asado. También tomamos vino, oce? Tomar, cael, cael, cael gwin coch. Cael gwin coch. Cael gwin coch. Cael gwin coch. Naethon ni gael gwin coch. Naethon ni fwyta asado. Naethon ni gael gwin coch. Cyfarfod ffrindiau. Cyfarfod ffrindiau. Cyfarfod, encontrar, ie? Cyfarfod ffrindiau. Naethon ni gyfarfod ffrindiau. Naethon ni fwyta asado. Naethon ni gael gwin coch. Naethon ni gyfarfod ffrindiau. Ymlacio. Ymlacio. O, ymlacio. Naethon ni ymlacio. Ie? Gwylio, ya sabemos gwylio. Las noticias, newyddion. Newyddion. Gwylio'r newyddion. Gwylio'r newyddion. A chi? Gwylio'r newyddion. Ver las noticias. Ie? Naethon ni wylio'r newyddion. Naethon ni wylio'r newyddion. Naethon ni fwyta asado. Naethon ni gael gwin coch. Naethon ni gyfarfod ffrindiau. Naethon ni ymlacio. A naethon ni wylio'r newyddion. Okay. Cwestiwn. Cwestiwn i fi a Antonio. Cwestiwn. Cwestiwn. Con naethoch chi, ie, la pregunta, naethoch chi. So, cwestiwn, pregúntenos, si comimos asado. Naethoch chi fwyta asado? Do. Naethon ni fwyta asado. Cwestiwn, si tomamos vino tinto. Naethoch chi gael gwin coch? Do. Naethon ni gael gwin coch. Cwestiwn, si nos juntamos con amigos. Naethoch chi gyfarfod ffrindiau? Do. Do. Naethon ni gyfarfod ffrindiau. Y pregúntanos si relajamos. Naethoch chi ymlacio? Do. Naethon ni ymlacio. A cwestiwn arall, si vimos las noticias. Naethoch chi wylio'r newyddion? Naddo. Naddo. Naethon ni ddim. Naethon ni ddim gwylio'r newyddion. Naethon ni ddim gwylio'r newyddion. Okay? Da iawn. So naethon ni, naethon ni ddim. Okay. Cwestiwn i chi. Atebwch y cwestiwn. Atebwch y cwestiwn. Atebwch y cwestiwn con una frase, ie? No do, naddo, pero do, naddo, pero con frase completa. Okay. Bore ma, bore ma, naethoch chi gael mate? Naethoch chi gael mate? Do, naethon ni gael mate. Naddo, naethon ni ddim cael mate. Okay. Bore ma, naethoch chi gyfarfod ffrindiau? Naethoch chi gyfarfod ffrindiau bore ma? Do, naethon ni gyfarfod ffrindiau. Naddo. Naethon ni ddim cyfarfod ffrindiau. Bore 'ma, yym, naethoch chi weithio? Naethoch chi weithio bore 'ma? Do, naethon ni weithio. Naddo, naethon ni ddim gweithio. Da iawn. Estamos respon- respondiendo a las preguntas ahora con nosotros, no? Naethon ni. Pero también, si alguien pregunta, naethoch chi, naethoch chi wylio ffilm? Do. Nesh i wylio ffilm. Si es primera persona, naethon ni wylio ffilm. Si hay mas que una persona. Iawn? Da iawn. Diolch Antonio. Diolch i chi. Tan yfory. Hwyl.